Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam daripada Borneo, dan salam daripada 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia yang terletak di belakang Maybank, ya, Alam Mesra. Jadi hari ini kita ada satu perkongsian di mana ada satu Beza 1.3 engine 1NR. Kalau 1KR itu 1.0 punya Beza. Sekarang ini 1.3 1NR punya engine. Di mana keluhan kereta ini, keluhan owner kereta ini, masalahnya bising. Walaupun kita scan tiada polkot, walaupun kita scan kereta ini memang tidak ada juga masalah dari segi pemanduan sebenarnya, tetapi yang on the way-nya itu ada. Nanti kita akan cerita lebih detail. Jadi apa-apa pekerjaan yang baik, kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan yang baik itu dimuliakan dan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi alhamdulillah hari ini kita mau kongsi apakah bunyi yang bising itu sebelum kita obol. Kereta ini sudah siap, tapi kita akan minta kameramen untuk datang ke handphone saya untuk tengok apa sebenarnya keluhan customer ni. Tapi sebelum itu penggambaran ini dibuat pada tarikh 25 hari bulan 9 2025. Jam lebih kurang menunjukkan jam 12.44. So kita mau tahu apakah masalah kereta ini datang Beza. Walaupun dia Beza lama, kira bagus juga ni Beza ni. Dia tidaklah rosak terlampau besar, tetapi benda sudah mau on the way rosak, kita tukar sekali. So kita tengok apakah keluhan orang ni dan apakah yang bunyi-bunyi ketika dia datang. So ini yang masalah asal dia. Mungkin kameramen boleh, bukan kameramen lah, kamera girls lah. Okey, nih. Kameramen boleh dekat sikit, kita tengok bunyi, dengar bunyi. Dia punya bunyi tu lah bang. Ini masa parking. Bunyi macam pecah lah, bunyi macam pecah. Kalau dengar bunyi ini memang dia dalaman gearbox lah. Okey. Bunyinya besar juga lah. Jadi setelah kita buat analisa dan kita mencadangkan untuk kita turun gearbox untuk kita cek. Dan bila kita cek ni ada 3 suspek utama. Satu masalah daripada torque converter, dan masalah bearing differential, dan juga mungkin masalah bahagian hub bearing ataupun mungkin bearing bahagian direct drum. So kita sudah cek dan dominan, ya, dominan sebenarnya masalah di bahagian orang bilang di bahagian torque converter adalah penyumbang utama. Dan kita sudah settle dia punya torque converter dan kita sudah hantar engineering lah. Dan kita akan minta juga kameramen untuk kita nampak setelah kita belah apakah yang terjadi di kereta yang bunyi-bunyi krek itu adalah torque converter punya bahagian lock up clutch punya spring yang terbuka dan terlepas akibat faktor usia dan sudah di repair lah. So mungkin kameramen boleh hold dulu untuk kita cari itu dulu konten yang daripada engineering punya. Jadi hold dulu kamera. Okey, kameramen boleh ke sini. Ini dia daripada engineering lah. Engineering. Ini lock up clutch punya spring ya. Oke, itu satu engineering punya laporan lah. Ini yang setelah kita bedah. Ini bagian torque converter dia. Itu spring dia terlepas tuh. Ini terlepas. Ini daripada engineering lah. Jadi untuk untuk lebih detail, engineering sudah repair dan alhamdulillah kereta juga sudah siap. Dan kita mencadangkan juga dengan saya punya orang untuk buka cek satu kali. Alang-alang sudah turun gearbox. Bila kita cek, rupanya direct drum pun calar juga, dan juga kita cadangkan untuk ganti semua komponen-komponen piston seal, clutch, dan dia punya piston semua kita ganti. Sealang-alang sudah turun gearbox, kita tengok direct drum pun makan. So setelah kita obol, ini bahagian dalam torque converter lagi detail. Ini contoh torque converter. Mungkin kameramen boleh rapat sedikit tengok sini. Okey, ini disebut impeller. Ini disebut stator. Kameramen boleh dekat ya. Dan yang ini adalah spring yang bunyi-bunyi itu. Spring ini duduk di mana? Ini adalah turbine bersambung dengan input shaft dan seterusnya ke direct drum nih. Okey, direct drum ini
Ini turbine, ada input shaft, turbine, lepas itu intermediate shaft di sini. Oke, sekarang spring yang bunyi itu, kameramen tengok sini ya. Nah, ini namanya lock up clutch. Ini lock up clutch. Lock up clutch ini dia ada spring seperti ini. Dan yang berbunyi itu sebenarnya adalah spring daripada lock up clutch. Dan sudah di repair oleh engineering dan alhamdulillah sudah selesai. Dan kita teruskan untuk step kedua dalam tokon button ini. Kita tahu tokon button ini fungsinya adalah orang tengah untuk menghantar kuasa dari enjin ke gearbox. Dia kena melalui yang ini. Nampak labu nih? Nampak jam 1 biji kan? Nampak dia punya komponen ini banyak nih. Ini dalam 1 biji yang kita nampak 1 biji itu macam labu. Ada 1, 2, 3, 4, 5. 6 sama bearing-bearing lah. Ini one way bearing lah. Oke, ini bukan kereta beza ya. Ini kereta lain yang betul-betul hancur, tidak boleh diselamatkan sudah. So setelah kita buka, saya minta saya punya orang untuk cek sekali dia punya dalaman. Dan bila kita cek dalaman bagian direct drum makan. Coba kameramen tengok. Nampak nih makan nih. Kasih flash dia ya. Ada flashnya sebelah nih. Oke. Saya tekan deh tangan saya. Flash dia. Mana flash? Tuh gambar. Nampak nih? Kameramen fokus betul-betul lah. Kadang-kadang dalam kamera itu tidak nampak dia punya calar. Tapi di luar ini bukan lagi calar tapi makan sudah. Direct drum ini fungsinya ada 2. 1 forward. 1 juga reverse. Tengok lubang nih. Ada 2 lubang. Nah. Lubang forward. Lubang reverse. Ini kecil nih. Jadi kalau dia sudah makan begini. Walaupun dia sekarang simptom on the way mau rosak itu tidak ada lagi. Simptom rosak itu tidak. Tapi on the way mau rosak. Kita ganti direct drum. Ini kalau sudah kita biar nih. Takutnya pasang itu bunyi sudah tiada. Kalau kita tidak ganti ini barang, nanti masa forward atau reverse pasti akan jadi jacking. Kalau tidak jacking dia terbenung itu kereta baru jalan. So ini adalah bagian sudah makan. Walaupun kita scan di kereta tiada fault code, tetapi jika kita sudah nampak begini direct drumnya, ini pun kita mesti mau ganti. Sebab nanti kita lepas pasang mungkin sebulan 2 akan menimbulkan masalah. Ya lepas itu kita tengok dia punya reverse piston yang ini punya ini makan juga sedikit lah. Kameramen boleh nampak ya. Boleh nampak. Kameramen tidak tahu dalam kamera nampak ya. Nampak ya? Ini makan kita ganti 1 set. Dari drum dalam dengan juga luar nih kita ganti dan alang-alang kita ganti juga dia punya piston lah. Ini piston. Di bagian piston, ini pun piston. Kita ganti alang-alang sudah reverse piston dan juga kelasnya walaupun nampak masih bagus kita ganti saja. Dan ini adalah kameramen dekat sedikit Ini adalah bagian drive shaft seal. Kita sudah ganti torque converter seal. Kita ganti O-ring dan getah-getah dia pun kita ganti takut berlaku pressure leak. Lifter shaft untuk seal dia pun kita ganti dan filter pun kita ganti untuk ATM filter. So semuanya kita sudah ganti dan kita akan tengok hasilnya adakah kereta ini tidak ada bunyi bising sudah seperti mana asal kereta itu dihantar. Jadi minta kameramen hold dulu, tangan mau dicuci. Hold. Oke, assalamualaikum kita sambung tadi tangan kotor. Jadi kita tengok hasilnya selepas kita overhaul adakah kereta ini dia senyap ataupun bagaimana ya. Kalau dia sudah senyap alhamdulillah. Jadi kita akan start kereta ini. Mungkin kameramen boleh ke mana ke engine itu untuk tengok bunyi dia. Saya start dulu sekejap Oke, kereta sudah start. Mungkin kameramen boleh hidupkan flash tengok belting jalan Kadang-kadang engine terlampau senyap orang tidak tahu pun dia hidup. Kameramen tengok itu belting. Belting engine sebelah sini. Itu belting namanya. Ini belting engine, nampak engine hidup engine hidup betul tuh, tengok belting tuh. Berjalan kan beltingnya kan? Tidak berjalan kau tengok. Mana tahu kameramen? Tidak nampak? Tuh, nih. Jalan jalan Oke, sekarang engine sudah siap pasang. Coba kameramen ke sini. Ini sudah siap pasang. Kameramen kasih dekat. Ini engine sini sedikit. Ini sudah pasang dan kita akan letak mic. Ini mic saya, ini mic mikrofon Saya letak, ada bunyi kan enggak? Ini senyap yang kecil-kecil itu bunyi engine bukan bunyi gearbox. Oke. Ini mic saya dekat nih. Kita compare dengan yang tadi, yang sebelumnya bunyi-bunyinya. So, kita kasih compare dengan yang ini. Ya, saya buka, hold dulu. Dengar bunyi dia. Dia punya bunyi itu loh bang. Ini masa packing. Isinya. Kalau dengar bunyi ini memang dia dalaman gearbox lah.
Oke, saya dengar satu kali, kita bawa ke sini. Saya letak lagi di sini, mikrofon saya. Di mikrofon saya letak. Tuh, nampak mikrofon saya tuh? Nah, tuh mikrofon. Nah, sini apa? Saya ambil balik ya. Ini sama mikrofon saya. Oke, lepas itu kita akan uji kereta ini. Adakah kereta ini selepas pemasangan? Takut nanti lepas pasang, dia jacking lah, kasih mati flashnya, silau mata saya. Dia terinjut lah, dia termenung lah, dan kita akan tengok betul-betul clear tak polkot. Kadang-kadang satu kita buat, terjangkit lagi benda lain. Body bar pun kita servis. Jadi sebab itu kadang-kadang kita buat satu, kita tidak mau lagi terlibat, kita kasih clear semuanya, kita servis juga. Walaupun benda itu tidak ada kaitan secara langsung, tapi secara tidak langsung ada kaitan. Contohnya body bar. Kan tokon botes yang rusak, kenapa tidak buat sejak itu? Kalau sudah nampak direct drum begitu, takkan kau tidak ada pikir mau tukar lagi. Kalau sudah nampak direct drum buka, kau nampak kelasnya, nampak pistonnya, walaupun tidak koyak, kan alang-alang obohol kita tukar semuanya. Takut-takut nanti 1-2 bulan balik lain lagi masalah, turun lagi engine, turun lagi gearbox, kan itu kan kerja 2 kali. So kita akan masuk ke dalam, dan kameramen boleh tengok saya punya scanner. Saya akan tutup bonet ni. Kameramen boleh masuk dari sebelah sana. Saya buka dulu plate numbernya. Kameramen masuk sana, kita akan tengok scanner. Kameramen dulu dalam saja. Kasih hold dulu. Oke, alhamdulillah kita sekarang berada dalam kereta. Dan kereta ini kalau kita nampak ya, so kameramen tiada cek AT blinking ke. Tengok meternya ya. Meternya dari sini clear. Tiada apa-apa, semua clear ya. So kita scan lagi satu kali. Kalau kita scan di sini, kita scan dulu. Tadi kita sudah scan, tapi mungkin lebih baik kita scan balik ya. Scan balik. Back. Kita hair report kita tengok hair report. Kita masuk sini. Kita scan dia. Kenapa kita scan? Walaupun datang awal ini orang tiada masalah. Mic saya tiada masalah. Oke. Cuma tidak salah kita scan satu kali lagi. Takut nanti lepas kita kacau satu-satu pula dia berjangkit. So kita tengok sini. Yang ada merah adalah BCM. BCM ini mananya body control module. Ini dia tulis sini body function module. Body control module sebenarnya ada masalah. Tiada kaitan dengan gearbox. Gearbox adalah TCM, transmission control unit. Engine ini contohnya semua oke. Kecuali inilah. Ini nanti kita itu lain isu. Kita fokus pada kerja kita saja, yaitu bagian gearbox. So sekarang gearbox kita nampak, walaupun asalnya orang kata tiada juga AT blinking, tetapi kadang-kadang kita sudah buat itu converter, bising, dan boleh mengakibatkan simptom lain akan keluar. Jadi sebab itu kenapa kita scan juga untuk lebih confirm masalah dia. So sekarang ini kita tengok data stream. Ya, polkot tiada ya, betul. No data stream ya, betul. No polkot ya. Kameramen boleh nampak ya. Jadi kita akan tengok data stream. Data stream ini macam surat lahirnya lah. Kalau manusia dia punya surat lahir, data-data sensor. So kita akan pilih gear position. Kameramen boleh fokus bagian gear position. Kasih ikut juga. Bukan saya ikut miring, tapi kamera kena ikut miring. Kasih rata dia. Alright, kita tengok gear position. Lepas tu kita akan lock up solenoid. Kita akan tengok. Ini penting lock up solenoid ya. Temperature minyak gearbox kita mau tengok. Dan juga kita mau tengok solenoid lain bekerja ataupun tidak. So kita tengok ada 4 solenoid, kita akan oke. Alright, jadi sekarang ni kita tengok, kita akan jalan. Untuk sekarang dalam keadaan P ataupun N, dia punya solenoid. Ini kedudukan solenoid dia sekarang. So sekarang kepanasan oil temperature 76.11. So di bawah 100 kita oke. Gear position N atau P sama saja. So kita sekarang akan masuk R. Adakah dia keluar R, dan lock up solenoid di tengah off. Lock up solenoid ini bekerja ketika gear 3 menuju ke gear 4 lari 80 kereta. Itu lock up class. Lock up class tujuannya ini adalah untuk memastikan ratio engine 1:1. Itu tujuan lock up. Sebab itu kereta, mana-mana kereta auto, jika lock up solenoid bermasalah, kereta akan kuat makan minyak. Kenapa? Sebab lock up class itu duduk dalam tokon converter tadi. Nah, jadi untuk dia bersatu lock up class itu dia perlukan solenoid. Dan solenoid yang menentukan on off tu yang ini. Yang ini. Ini ketika bila dia on, biasanya ketika lari dekat 100. Tapi kita akan pasti gear ratio dulu. Kita tengok gear ratio mana? Ini, gear position. Gear position kita tengok R. Ya. Tengok R, betul. D. N. D. First gear. Alright. Ya, gear yang bagus dia mesti jadi first. Ada kita jumpa kereta nanti. Dia tidak keluar juga. AT kadang-kadang. Kadang-kadang dia keluar. Tapi gearnya dia start gear 2. Atau gear 3. Jadi kereta jadi lemas. So yang normal dia mesti gear 1 start. Tuh.
So kameramen mungkin boleh pegang sambil saya memandu ya. Kita akan reverse dan kameramen mungkin sekali-sekala boleh tengok kita setengah reverse sebab kadang-kadang orang bilang kita edit ni video. Jadi kita tidak mau edit-edit punya. Pokoknya apa yang kau nampak itulah realnya. Jadi sekarang kita jalan. Kita masuk art tiada sentap, masuk di pun tiada sentap. Itu yang kita mau. Walaupun memang asalnya orang ini datang bukan pasal sentap, pasal bunyi bising. Tetapi bila kita sudah overhaul, wajib kita cek satu-satu. Kadang-kadang lain yang kita bikin lain jadinya itu kereta. So sekarang kita cek, tidak salah kita cek. So sekarang kameramen boleh kasih fokus begini. Sebab untuk nampak kilometer dengan gear ratio. Sekarang gear 1, kilometer tengah kosong belum jalan. So RPM tengah idling dalam 700 lebih. Kita boleh tengok RPM sini. So mungkin kameramen boleh ya kita jalan. So kita nampak. Alright. Kita akan jalan. Dia akan tukar gear 2 mengikut kelajuan 1 dan 2. Dan ketika naik gear 4 dia mesti jadi on di sini. Itu yang betul. Kita akan jalan. Kita cari kereta yang kurang kereta. Sebab di sini makin lama makin jam. Sebab sekolah terlampau banyak sudah sini. Sekolah swasta. Restoran pun berkembang macam cendawan. Ya, bengkel pun ada. Bertambah 2 di sini. So itu persaingan sehat lah barangkali ya. Alright, kita akan teruskan ke jalan yang kurang orang dan kurang manusia, kurang kereta. Takut kita terlanggar masa kita tes. So sekarang kita akan tengok pertukaran gear. Baru gear 1, dia akan gear 2 so sekarang sepatutnya tuh. Gear 2 betul. So kita akan jalan. Alright. Dia sampai gear 4 ya, tapi tengok kelajuan lah. Oke, sekarang pertukaran gear dan keadaan solenoid, temperature dia tidak boleh lebih daripada, kalau AT dia tidak boleh lebih 120. Kalau CVT dia tidak boleh lebih 100 dari Celsius. Lebih, gearbox akan jadi slip. So, sebab itu kenapa kita perlu tengok dia punya temperature tu. Ya, temperature itu sangat penting. Dan temperature ini dipengaruhi oleh oil cooler. Kalau oil cooler sumbat pun dia akan jadi masalah. So, kita akan jalan dan pastikan kereta ini bergerak dengan baik. Dan kita coba untuk berjalan dan terus berjalan. Ya. Alright, jalan lurus sudah ya. Kameramen boleh sekali-sekala tengok pokok-pokok kayu yang indah. Ya. Alright. Kita tengok tikar gear. Gear 2 sekarang. Kita jatuh. Alright. Kita akan tekan emergency supaya takut kereta belakang jangan dia terlampau rapat polo kita. Gear 3. Gear 4 cantik. Pertukaran tidak ada tinjut-tinjut. Betul. Tidak ada macam naik kuda. Betul ya. Ya. Kameramen kita ni kamera girls kan ni. Dia ada macam kuda. Kalau gearbox masalah, dia pasti akan terjeking-jeking. Macam orang naik kuda. Sekarang ni kita tengok stop begini, dia mesti terus gear 1. Itu gearbox yang bagus, betul? Kalau gearbox yang dah bagus, kau berhenti pun dia gear 2, kadang-kadang gear 3. Jadi bila start jalan dia berat. Itu cara kita cek menggunakan data stream scanner. Sekarang ni kita akan lajak ni kereta, jalan lurus ni. Dan kita minta kameramen sekali-sekala tengok kilometer. Dalam masa sama tengok juga dia punya pertukaran gear di sini. Jadi itu scanner kasih dekat dia. Ya, begini. Boleh? Alright. Jangan gitu. Boleh nampak kilometer dengan pertukaran gear. Sekarang gear 1. Kita tengok, kita akan lajak pergi depan sana. Kameramen tengok sana. Kasih kameramen, kita akan lajak ke depan. Arah-arah kereta tidak terlampau banyak di sini. So, kita tengok pertukaran gear dengan kelajuan, dengan lock up ni. Okey ke tidak lock up clutch? Okey, kita akan jalan. Dan keadaan solenoid ni dalam dalam body box dia banyak solenoid. Solenoid ni dia yang membantu pertukaran gear 1 2 3. Inilah solenoid tadi dia yang bekerja tadi. Ya, jadi sekarang kita akan jalan. Oke, tukar gear 2. 3. Tengok. 4. Kita tengok betul ke on. On solenoid. Solenoid. Okey, takut ada kereta. Alright. Jadi lock up on ya, betul lah kameramen saksi ya. Ya. Jadi kita coba lagi sebab kadang-kadang orang cakap lah biasalah kalau jalan rendah-rendah nih, jalan-jalan santai-santai. Buktikan bah, kita sudah buktikan lock up clutch solenoid tadi on ya ketika gear 4, betul? Dan kenapa kita sengaja hidupkan emergency signal, takut ada kereta polo dekat kita. Kita niat kita bukan mau something di jalan raya, tetapi kadang-kadang orang nampak kita macam something, sebenarnya kita tes ini kereta. Itulah kita tekan emergency ini.
Dan kadang ada orang tengok saya di sini, kenapa bawa kereta macam orang gila? Sebenarnya bukan kita mau tes, kita injut-injut tu kereta, kita mau tengok adakah kereta ini bagus sebelum kita serah dengan customer. Jadi kita tekan emergency itu je boleh kita buat sekarang ni. Jadi sekarang ni kita akan tes satu kali lagi sebelum kita serah dengan customer, sebab kadang-kadang kita tidak mau nanti di tangan customer dia rosak. Ya, kalau dia mau rosak biar di tangan mekanik. Alright, jadi kita uji dulu sebelum kita serah. Sekarang lock up on keadaan gear 4 betul? Dia off. Gear 4 tas mestinya dia on. Kadang-kadang dia on, kadang tidak. Lock up clutch ni dia punya fungsi adalah penjimatan minyak. Di mana enjin 1, gearbox pun 1. Sebab itu kalau kita auto selalu pakai gear rendah, jalan sikit-sikit. Kalau jalan jauh dia jimat minyak jalan auto, sebab inilah lock up clutch ni main peranan. Ya. Lock up clutch ni dia engage antara daripada impeller terus ke turbine. Itu dia menggunakan 1 2 3. Itu menggunakan tenaga minyak saja. Tapi kalau lock up clutch to engage, maknanya dia tidak sudah menggunakan tenaga minyak. Dia akan gripping antara housing dengan lock up clutch tadi. Jadi 1:1 akan terjadi. Soalan seterusnya kan ni. Apa ni? Bukan soalan lah. Perjalanan seterusnya. Kita akan uji lagi satu kali kereta ini ke jalan yang macam tadi. Kita minta kameramen sekali lagi fokus. Okay, kita akan berhenti mengejut dari gear 4 terus gear 1 tak? Okay, sekarang kita berhenti mengejut. Betul gear 1? Okey, fine. Sebelum kita serah, kita mau kasih confirm dulu keadaan gear tu. Takut nanti customer bilang ini cakap banyak saja, rosak juga. Jadi kita tidak mau begitu. Kita uji dulu. Ya, okey. Sekarang kita uji satu kali lagi untuk kepastian ya. Saya harap kameramen boleh standby ya. Tengok kilometer, tengok gear di sini. Adakah dia masalah ataupun tidak. Okey. Kita akan mulakan. Perjalanan kita akan bergerak ke runabout tadi. Kameramen boleh pasang kuda-kuda ya. Okey, kita akan jalan. Alright. Okay. Satu, kita tengok pertukaran gear. Kedua, kita tengok itu lock up clutch on ke tidak. Dengan keadaan kilometer sambil tengok. Gear 4. Tengok on ke tidak. On tengok. On. Ya. Alright, on kameramen on betul lock up on betul. Dia terus berhenti gear 1 betul. Ya, berhenti gear 1. Tengok di luar tu. Nanti orang bilang kita berlakon lagi edit tu gambar. Mau dapat mendapat peminat subscriber lah. Apalah. Kadang-kadang ada orang begitu. Susah mau percaya kan dia bilang video tu edit. Jadi kita kasih gambar lah. Jadi kita itu saja untuk hari ini. Mungkin insyaallah kita akan serah kereta ni dengan customer. Dari segi ujian lock up clutch okey, dari segi ujian shifter gear okey, dari segi oil temperature pun kita tengok kameramen pun tidak sampai 100. So kita tengok solenoid semua bekerja. Ini namanya miliampere ya. Secara solenoid dia tidak boleh bekerja lebih daripada 1000 ampere. 1000 miliampere sorry. 1 ampere sama dengan 1000 miliampere. MA itu miliampere. Okey, sekarang kereta ini kita akan pulang ke bengkel. Jadi itu saja untuk hari ini. Penggambaran di mana bunyi-bunyi ini adalah daripada torque converter, tetapi kita tidak mengambil jalan pintas di mana kita buat itu saja. Kita sudah nampak benda itu calar, kita sudah tahu benda itu sudah dibongkar, gantilah satu kali ya. Jadi itu saja daripada saya insyaallah. Jadi jika konten-konten ini menarik, jangan lupa ya subscribe, like and share ya, ataupun komen, tapi komen yang membina lah. Jangan kondem orang. Kalau kondem saya blok itu account kamu. Okey, itu saja daripada saya. Sekian, assalamualaikum. Thank you, bye bye.